See on nüüd lihtsalt üks ekraani salvestamise testvideo. Mul on asi seadistatud nii, et on kaks arvutit, mis on omavahel ühendatud HDMI kaabliga. On üks läpakas, mille pilti praegu salvestatakse. Läpakas tuleb HDMI kaabli kaudu pilt välja. Teises arvutis on mul üks videokaart, millel on HDMI sisend. Ja pilti salvestab Premiere Pro. Heli on mul niimoodi, et mul on läpaka küljes USB mikrofon. Sealt läheb heli Windowsi mikserisse. Windowsi mikserist läheb omakorda HDMI väljundisse. Ja siis teises arvutis Premiere jällegi salvestab heli läbi HDMI kaabli. Resolutsiooniks on 1280x720 ja 60 kaadrit sekundis. Videokoodekiks on Motion JPEG.